Yeah, was a rapper, big stepper, aka Don Nasa, aka Kelvin Abanwana, Kelvin Henry Zuluna. Asam diphine nabuya bengicela ungandibuzi unjonge kakuhle imedi yakhe ingandiphuzi pheka lengoma uthi thatha umhluzi ndinxibe ipearls ubulise ithusi buza ndiyarapha kakade ngothuki yele mangikhayiphile buza ndiyarapha kakade ngothuki ya mamelapha hela uthini thetha mamele anelesiwe ujola nowele dlala uyangistana vela ndiwele phathela ibhifu kumele ndixele hela uthini thetha ndikuva sibambe ismart ispola ismover ewe ndiyawina wena uyiluza hlena mameto wakwazi nochuza hayi kwenzeka ntoni Chomi akayibambi ifone ayibothina lento Jason yekusenzo funa ukuye down njengo Enzo bad girl funa umendo that must buyeleni embo Kenyo funa uncedo oko besitrepe bendo diyayenza lento nawe uyayazi imeko smoke nayi imali dizokwazi ukuya kwenye country dizokwazi uthethe ebhlanti